amaXhosa anje aphambene kakhulu. Uthi ngokuzalwa mfethu, uthi unguvula ekhaya, uzalwa usemncinci sewuvula amakhaya, uvula ikhaya, uzalwa nje mfethu sewune-task, uzalwa nje sewune-responsibility. Yho, le nto enje, uzalwa into efanayo mfethu noba kuthiwe uthi uzalwa kuthiwe ungugcina ikhaya. Uzalwa sewugcina ikhaya, uyi-infant yabantu seyigcina ikhaya. Uthi uzalwa amaXhosa, uzalwa kuthiwe uyintsika yekhaya. Uzalwa ibiphi intsika yona kahle kahle? Intsika ibiphi sekuthiwa nguwe intsika? Kanti intsika bekade iyintoni kanti? Yho, uzalwa kuthiwe uyintsika yekhaya. Yho, azi mfethu zinikiwe ii-tasks ngamaXhosa mfethu. Uthi uzalwa mfethu, uzalwa kuthiwe ngusakhomuzi, uzalwa sewusakhomuzi, infant seyisakha imizi. Le nto wayibona yonke le nto uMlindo wathi kuzawunyiwa amakhaya, sekuzawunyiwa amakhaya, dlala konyiwe amakhaya. Wayibona le nto uba ungathi uzalwa amakhaya unikwe amagama mfethu. Oli kuthiwe uzalwa kuthiwe ungumlindo ulinda ikhaya, uzalwa sewulinda ikhaya. Le nto ii-relationships zingalasti, uthi uzalwa nje ufike kwi-relationship sewulinda uba uthi uzalwa nje sewungumlindo ulinda ikhaya. Yho.